Psalam 61. Čuj, Bože, viku moju, slušaj molitvu moju. Od kraja zemlje vičem k tebi, kad klonu srce moje. Izvedi me na goru, gdje se ne mogu popeti, jer si ti utočište moje, tvrdi zaklon od neprijatelja. Da živim u stanu tvojem dovijeka i počinem pod krovom krila tvojih. Jer ti, Bože, čuješ zavjete moje i daješ mi dostojanje onih koji poštuju ime tvoje. Dodaj dane k danima carevim i godine njegove produlji od koljena na koljeno. Neka caruje dovijeka pred Bogom, zapovjedi milosti i istini neka ga čuvaju. Tako ću pjevati imenu tvojemu svakda, izvršujući zavjete svoje svaki dan.